Mari, mine koju ära! Ei lähe! Täiesti vittus, kui ta teebki sealt taas. Ei, ta teeb 360. Ära tee tagurpidid edaspidi! Edaspidi? Jaa, edaspidi! Mul edaspidi üldse ei saa. Saab küll! Tagurpid on kerge edaspidi. Edaspidi ei ole. On lihtsam siin. Tere, ma ei saa neid suuski. No Marko, tule! Pohvõi! Ma panen need nina... Oh, võta suusad jalast! Võta tee suusakambrid lahti ja hüppa ja tee salto! Ta tuleb suusad enne jalast ära. Kõrde jääb kogad püsti.